Nyob zoo nej sawv daws na, hnub no peb teb na, yuav tsaus ntuj thiab, los thaij ib qho me me rau peb sawv daws saib na. Pob kws tsis zoo li, me luaj li no xwb, tab sis mas yog tsis ncaws ces fab fab ces kuj tsis zoo, pob kws kuj loj tsis tau thiab ces lam ncaws. Pob kws ces me me xwb na, nws kuj muaj txooj loj zog txooj me zog thiab. Phab no yog kuv tus dab laug lawv phab na. Hnav ces nkawd tuaj nrog kuv ua ib hnub ces hnub no kuv tuaj nrog nkawd ua na. Coob kawg li hnub no na, lawv peb kuj muaj rau xya yim tus li os. Ces kuv tuaj pab lawv ua na, thiab lawv tuaj nrog yus ua tag ces yuav tuaj nrog lawv ua thiab na. Tus no, tus no yog kuv tus dab laug. Ho ob tug ntawm no ces yog niam tais thiab yawm txiv nkawd na. Ob tug tom no thiab na, ob tug tom no yog ob tug kwv na, yog kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm nkawd na. Peb hnub no peb coob kawg li. Peb teb chaws mas ntxhab li nej pom no xwb tsis tiaj kiag li. Pem teb no ces zoo ua kuj tiaj kawg thiab zoo qhib liaj ua liaj mas tab sis mas tsis muaj dej ces kawg ces cia li cog pob kws rau noj lawm xwb na. Peb ua puag nram qhov kev tsheb nram no tuaj na, ib hnub tav no nyuam qhuav txog qhov no xwb. Tshav tshav ntuj ces av tawv tawv ces ua tsis heev kiag li na. Av tawv tawv ces maj mam ua maj mam ua xwb na, ces ua tsis heev kiag li. Tseem tshuav rau pem no ib pliag thiab, tej zaum tsaus ntuj tsis tag ces tag kis yuav rov qab ua dua na. Tag kis tej zaum tseem muaj theej li ib tag kis thiab mas thiaj tag. Txog puag saum no liam na. Peb cov teb ces cog pob kws xwb na, tej phab tim tej no los yog pob kws tag nrho, tsis muaj ib zeg liaj nyob qhov twg kiag li na. Cog tseem tseem pob kws xwb, peb teb chaws no ces tsis zoo nplej thiab ces ua nplej teb los tsis tau noj ces cog pob kws. Ua nplej teb los tsis tau noj thiab ces cog tseem pob kws li no. Ua ib hnub tav no ces sab sab li thiab, tab sis mas tsis tau tsaus ntuj ces tsis tau mus tsev na. Tsam no twb yog 3 moos ntau xwb ces tsis tau mus tsev li na. Thaum twg tsaus ntuj tiag tiag mas thiaj mus, rau qhov tias mus tsev ntxov ntxov ces ua tsis txawj tag li ces ua tsaus ntuj dub dub thiaj mus. Cov tim no ces phab nej pom cov tim no ces yog pob kws tag nrho na. Lawv twb ua, lawv cov no ces twb ntua tag los lawv twb ua tag ces du du tshuav tseg tseg pob kws lawm xwb na. Teb kuj tiaj tiaj thiab zoo zoo ua liaj tej kawg nkaus tab sis mas vim rau qhov tias teb chaws no qhuav dhau es tsis muaj dej na. Tsis muaj dej ces ua tsis tau liaj ces cog pob kws rau xwb tsis paub qhib liaj thiab, tsis muaj dej ua liaj ces tsis paub qhib liaj los ua ces cia li muab cog pob kws tag nrho li. Tshav ntuj dhau lawm thiab, nyob ntawm no ces tshav ntuj kub heev li ces thaij kuj pom tsis tshua zoo heev thiab ne yom. Pom kuj saib ntsia tau xwb ces kuj ci ci heev thiab, pom tau tsis tshua heev thiab. Ua ib hnub no sab ces mus haus dej, mus haus dej tag ib pliag mam ua dua. Cov no tsis tau sab los cas lawv tsis tau nqhis dej li na, lawv tseem ua heev heev. Rau qhov tias tsis ua tiag ces tsam tsis tag na. No ces tshuav puag pem no peb ua ces tej zaum tsaus ntuj dub ntaiv thiab mas thiaj tag. Tej zaum muaj li 5 moos tej mas thiaj tag os. Ua tsis tag ces tsis mus tsev li, ua tag ces tag kis ho yuav mus ua lwm yam tej lawm. Tej tim nej pom no ces zoo tiaj kuj muaj tiaj tiaj zoo ua liaj kawg tab sis mas qhib tau liaj los los tso tseg dawb xwb tsis paub cog nplej tej ces tsis muaj dej ces tsis paub cog nplej na. Ces kawg cog pob kws xwb, txawm ua tau liaj los yus muab coj los cog pob kws tas li xwb na, yog ua liaj ces khawb kom tiaj, Yuav cog pob kws rau ces ev quav tej rau yooj ua ces chiv tej rau yooj yim no ces cog pob kws ntau xwb. Nyob peb sab teb chaws Nyab Laj no ces feem coob ces yog cog pob kws xwb os. Ho cov muaj liaj ces yog cov uas nyob rau nram tiaj tej thiab nyob rau nram nroog tej lawm mas cov no thiaj muaj liaj thiab. Nyob rau ntawm peb lub zos no ces cov Hmoob ces tseem txom txom nyem thiab ces tsis muaj dej nyob ze thiab ces tej haus no na xwb ces ua tsis tau liaj na. Ces peb ua pob kws tas li xwb. Ces kuv los thaij me me no xwb. Kuv tseem yuav mus ua teb thiab ces tsam tsaus ntuj tsis tag ces kuv maj mus ua teb thiab ces thaij me me li no xwb na. Ua teb tsheej hnub no mas sab dhau li os, hmo no mus tsev mas tej zaum nco qab noj hmo kiag li los twb mus pw ib nrab thiab na. Zoo li no xwb, yog nej xav pom los lwm zaus kuv mam thaij dua na. Lwm zaus kuv mus ua lwm thaj ces kuv mam rov qab thaij rau nej saib. Nyob zoo nej txhua tus na.